Dit er allemaal siúl? Don cathrú óir nniu. Give me throne the guest. Má chaid mé quiz amháin eile a dhéanamh. Dit er allemaal is greengraf na oigel? Tá cantal orm Declan sinna méid ní gá go méid réiteach dríochta air. Sorry. So, ceir fuúta. Ein scéal? No. Scéal ar bith? Well, mi ma agra an the side níos luiche. Tan na cúpain sa taracán, so there's an exciting. Ja, ach cén chuí a braithin tú? Yeah. Tal? Tás aga go bhfuil gach den extracult lei seo. Yeah. Yeah, that's am. Agus tá sé cear go leir sin ábhá. Like léinte orthe bíon an foiinemh at seo agam ag brab a hart an seo mar gan áta brille dul agus bíam go thomláin le ceangal ach mas féidirlum mas stad into na ahant is féidirlum dailá leis. An dign tú a méid tá agam? Tá ag rá gur féidirlinn muid féin a thuamhnú. Trí aig óhairt ar an mothúchán. Declan. Where's the kitchen? Oh, for fuck's sake. So get the camera raw. No, Declan, ceir tá sé géirí rá lumsa. Tá sé nach ma comportach leis Aoife. Ní an nádar bheith ort hoscail sé an chléoch físe. Córa ceartta vín san riamh. Ja, níl sé nád orthe do gine ar bé, ach níl an dar rá agan. Dar ná má tánig léití físe ag chuir isteach go mór, Dave? No, ní féidir den Aoife, tá seo pléitsang. Is miniu di aide. So get the weights in the Ní smó mar sin. Sorry, get this too? Dúirt méid go méid an armhiú é. Tá na idir físin? Lisa gom. Féidir. Is an godardach sé seo. Ceap bríon am stede. Ja, well, tagan an deireadh bhd níos sciúpaí nar bhíon duine bháin de hir ag súil leis. Ach maithú, Declan, ceart go do rééis an sin. So I'm still not. Ní hinna dúirt mé. The light of the winter lads, the mission child am hain. I'm speaking to the ever shin. Ja, an tám ar fad ach níl tú a géirí leabhar faoi réamh. Tá. Tomato! An bhfuil. Ní chaim me sé éisteach leis an níos mó. Má sin deireadh leis, sin deireadh leis. Slán, Declan. Níl sé go bar. Just brew, leave meeting. Tá sagan céir le fucking brew. Crapadarag, he's yesh. Ja, tá sagan céir le dhéanamh. Tá an cain marmh. Cur deir leis an grinniú. Megara. Cur deir leis. Le hol.
Hey, chun tá tú. Yeah. Tau.